Áfram höldum við með föstudagsþáttinn sem helgar þáttur stöðvarinnar. 17. júní, þjóðhátíðardagur okkar Íslendinga, verður haldinn hátíðlegur land allt og á Akureyri hefð fyrir því að skátar sjái dagskrána. Ólöf Jónsdóttir, það ekki þið hafið séð 17. júní undanfarin ár minnst og kosti? Jú, það rétt. Og höfum gaman að því að geta boðið bæjarbúum upp á fjölbreytta og skemmtilega dagskrá og til þessu höfum við fengið Heimi Bjarna með okkur í lið til að sjá dagskrár hlutann og það samstarf hefur verið í nokkur ár og gengur mjög vel. Heimir, þegar þú byrjar að undirbúa þetta, það 17. júní, það alltaf föst atriði í það minnsta? Já, það alltaf fastir punktar og göngum að þessu vísu eins og við erum búin að eiga gott samstarf í mörg ár og þetta að verða góð þróun í þessu. En svo náttúrulega listamennirnir sem eru fjölbreytt. Það alltaf að leita eftir góðum listamönnum og helst þá norrlenskum, sem gaman að segja frá því að það eiginlega bara norrlenskir listamenn sem koma fram. Mjög skemmtilegt. Dagskráin í stórum dráttum, hún hefst væntanlega með fánahyllingu. Það eitt af þessum föstu atriðum. Já, það listi í Garðinum klukkan 1. Það alla skátarnir og Lúðrasveit Akureyrar og kór frá Wisconsin. Hvað heitir það? Appleton í Wisconsin. Appleton, Wisconsin, já. Og svo hefst skrúðgangan 13:45, göngum frá listi í Garðinum niður í bæ og þar hefst hátíðardagskrán klukkan 2. Og þar verður formleg dagskrá fyrst sem hefð, Fjallkonan og ný stúdent, Lúðrasveit Akureyrar. Og svo hefst skemmtidagsskráin eftir það, með fullt af skemmtilegum atriðum. Og svo hátíðardagsskráin kvöldi klukkan 8. Ef við tökum aðeins dagskrána á Ráðhústorginu, þetta með Fjallkonuna, það oft svolítið spenningur, hver var Fjallkonan? Já. Þetta náttúrulega alltaf, við höfum náttúrulega hefðina að skipta þessu milli menntaskólans og verkmenntaskólans. Og það núna í ár verkmenntaskólinn með Fjallkonuna og menntaskólinn með ný stúdent. Þannig að það alltaf skemmtilegt að leita því. Hvernig þetta á Akureyri, bæði kvöldi þá yfir daginn, klæðist fólk þjóðbúningum? Það nú allur gangur á því. Yfirleitt nú veðrið þannig að maður þarf bara að klæða sig eftir veðri og Akureyringar svo sem þekkja það alveg að það getur verið ágætt að vera í regnheldu á 17. júní. En við erum búin að reyna að setja mál í nefnd og vinna til þess að hafa gott veður. En mér finnst það alltaf að aukast. Og það líka gaman að sjá að það ennþá margir sem mæta með stúdentsúfurnar niður í bæ á 17. júní og það mjög skemmtileg hefð. Og ég hvetur væntanlega sem flesta að mæta í þjóðbúningu sem hafa tök á því? Að sjálfsögðu. Og með íslenska fánan og mæta í skrúðgönguna með fánan og gera þetta svolítið að deyja okkar allra. Og það mjög skemmtilegt. Hvernig eru bæjarbúar á Akureyri, taka þeir virkan þátt í hátíðarhöldunum? Já, og náttúrulega sérstaklega eins og yfir daginn þá náttúrulega koma barnafjölskyldurnar niður í bæ og það náttúrulega bæði skátatífólíið, þetta gamla góða þar sem að krakkarnir geta komið og spreytt sig á ýmsum þrautum og fengið karamellu eða sleikju á launum og við náttúrulega erum með sjoppuna þar sem að skátarnir okkar eru í fjáröflun þannig að við náttúrulega viljum hvetja alla til þess að styrkja þessa duglegu krakka sem leggja á sig mikla vinnu til þess að gera þennan dag skemmtilegan fyrir bæjarbúa því það þeirra fjáröflun, það sjoppan. Og síðan kvöldi þá náttúrulega bara yfirleitt mjög góð stemming í bænum og mikið fjör. Þannig að þetta fjölskyldudagur og það hefur verið góð stemming. Já, það hefur verið mjög góð mæting, gríðarlegur fjöldi. En þegar þið eru að setja upp dagskrána 17. júní, þjóðhátíðardagurinn, þetta fyrst og fremst bara gleðidagur. Já. Já, ég sagði við Heimi, ég vil hafa hátíðlegt og ég vil hafa fjör. Já. Og við erum búin að redda því. Já. Og eins og ég sagði á hana að reyna að halda svolítið í okkar fólk. Tjalda okkar fólki á sviðinu. Svolítið kvöld dagskrána, hvenær hefst hún? Hún hefst klukkan 8 með skátakvöldvöku. Já, við ætlum að vera í skátagílinu og bara syngja og sprella eins og okkur í lagið og bara allir sem hafa gaman að geta komið og tekið þátt í því. Og síðan færum okkur yfir á stóra sviði klukkan 9. Já, þar verður tónleikadagskrá sem endar með Rúnar F. og hljómsveit og þar koma menntskælingar og massera. Þannig að
dagskráin á að standa til 12, en kannski verður bara rosa stuð og Já. verður bara alveg fram. Nei. En svona þegar fer að nálgast miðnætti, í kringum 11:30 litið eitthvað hlust, þegar menntskælingarnir massera í gegnum Ráðhústorgið, þetta bara upplifun að sjá æsku landsins sem á framtíðina fyrir sér labba þarna í gegn og hyllana. Ja, það eru margir sem bíða eftir þessu bara. Þetta náttúrulega bara uppspretta tómrar gleði að sjá þessa krakka koma. Þetta bara sterk hefð. Já. Þannig að það eru margir sem koma hérna bara til að sjá þetta. Sko. En svona aðeins að skátafélaginu, Ólöf, hvernig stendur á því að þið hafið séð þetta í svona mörg ár? Það bara hefð fyrir því og áður fyrir þá voru íþróttafélögin líka á móti okkur og svo hefur það bara þróast þannig að við höfum séð þetta undanfarin ár og svo sem bara eins og Heimir Bjarni segja, það kom inn ákveðin rútína þá svo sem og höfum alveg ótrúlega sterk bakland í skátunum okkar og foreldrum sem leggja á sig mikla vinnu til þess að þetta getur orðið að veruleika og það í raun og veru ástæðan fyrir því að við getum gert þetta með góðum hætti að við höfum alveg frábært fólk með okkur og það eru skátar alveg niðri 8 ára sem eru að taka þátt í því að gera þennan dag hátíðlegan þannig að það fá allir að taka þátt í því og gera það glaðir með bros og ver. Og skátafélagi stendur núna einmitt á tímamótum á stór afmæli. Já, heyrðu, við fögnum 100 ára afmæli skátastarfs á Akureyri og bara búið að vera mjög skemmtilegt með svona ýmsa hátíðardagskrá og ætlum núna einmitt í ágúst, 18. til 20. ágúst verður sérstök svona útilegu fjölskylduhátíð upp á Hömrum, tjaldsvæðin okkar, þar sem við bjóðum bara öllum bæjarbúum, öllum landsmönnum að koma og taka þátt í skemmtilegri dagskrá og sér að kostnaðarlausu. Þannig að bara taka frá helgina 18. til 20. ágúst og koma upp á Hamra og vera með okkur í frábæri dagskrá. Afmælispartí, sko. En fyrst höldum við hátíðlegan 17. júní. Er allt klárt hjá þér, Heimir? Ertu bara með hendur í vössum og bíður? Já, ég er bara bíðspenntur. Já. Ég segi bara gangi ykkur vel og til hamingju með daginn, Ólöf og Heimir og við höldum hér áfram í föstudagsþætti N4 rétt á eftir.